tere hommikust, kallis vaataja. Mina olen hetkel Jaanpuska gümnaasiumi abiturient ja ühtlasi ka sellel aastal õpilasühenduse asepresident. Ja ma näitan teile täna oma päeva, aga see pole kohe üldse tavaline päev minu jaoks, sellepärast et käes on 30. jaanuar, mis tähendab seda, et täna toimub Poska juubelipall. Nii et vaatame, mis sellest päevast välja tuleb. Ma loodan, et see video ei tule siin liiga kaootiline, aga ma üritan näidata teile võimalikult palju pallikaadritaguseid. Ja hetkel on kell 6 hommikul, nii et alustame oma päevaga ruttu. Nii, ma sõin ära hommikusöögi, tegin endale ka teed, sellepärast et täna on väga külm ilm, õues on juba -17 kraadi ja nüüd ma arvan, et on aeg vahetada ära riided. Nii, ja saidki teised riided selga. Mu fit check teile, kuna kell on 7:05, siis ma peaks 10 minuti pärast kodust lahkuma ja ruttu minema võtma kata peale. Nii et ma pakin hästi kiiresti nüüd oma asjad kokku. Kell on 7:16. Ma sain kõik asjad autosse, kaasa arvatud ka peegel. Meil on seda vaja, et artisti vajadusi rahuldada. Aga nüüd ma hakkan ruttu sõitma ja sõidan katale järele. Nii et ja siis me suundumegi juba kooli poole. Nii, ma jõudsin kata juurde. Kata peaks kohe tulema ja siis saamegi edasi minna kooli ja me oleme väga hästi graafikus, me oleme isegi minut ees. Ütle siis tere neile ka. Tere hommikust! Tere hommikust! Kell on 7:45 ja me jõudsime kooli. Juhu! Kell on 8:20, meil käib hommikuvõimlemine siin soojenduseks, nii et ja siis alustame tööga. Juhu, Kata! Juhu! Hettel, mis sa teed? Mingi 3. tundi teebin neid vaipu. Nii, meil on kell saanud 12, me oleme tekonud siin. Meil on üleval tulukesed, meil on üleval punane vaip, panime Katrini tööle, Katrin siis teeb seda punast vaipa. Meil on ka need tinslid üleval ja meil on ka Taukari lava enam-vähem valmis, see on päris kõrge, nii et selles mõttes sujub. No, mis kell on? Kell on 2. 2 tundi tagasi oli kõik hästi, siis vahepeal meil oli probleem vooluga, siis Peeter läks poodi. Lahendasime probleemi vooluga ja siis helistas meile härra Vallo ja ütles, et Taukar on gripis. Nii et siis oli meil palju probleeme, aga teate, nüüd me saame kommi. Ja meile tuleb traffic. Ja, nii et elu on tegelikult ilus. Ja. Kell on saanud 2:30 ja meie tulime Kataga tegema meiki ja esimest korda vaikust ja rahu. Tänase päeva jooksul, viimaste päevade jooksul. Tänase ilmselt ka viimane vaikus ja rahu. Nii et jah, me teeme nüüd kiire meigi ja siis saab kohe varsti bänd ja siis on vaja koogile ära minna ja siis peaksid lilled veel tulema. Ja siis meil on vaja veel printida. Mingi... Issa, mis tundsid. Ja siis meil on veel ühesõnaga mingi 1000 muu asjaga vaja tegeleda, nii et me pigem nüüd hakkame ruttu meiki tegema. Tere! Kell on 15:52. Meil on päris kiire. Me varsti lähme torti tooma, varsti tuleb traffic. Ja see on veel põnevat on. Fotosein näitab fotoseina. Praegu tehakse pluss, Kata hüppab seal. Ja pluss, meil on veel vaja tegelikult valgustuskoridoridesse panna. Tortele tuua. Oksjone lõpuni teha, kuu ja paigese voorud lõpuni mõelda. Nii et, sest et meil on tänase päevaks liiga palju toimunud, liiga palju asju juurde tulnud. See on okei. Tere, kell on 17:45, uksed avati. Me tormasime vahepeal ringi ja mu telefon oli 1,5 tundi kadunud, nii et võib-olla sellepärast ei olnud natuke kimpne, aga orkester teeb proovi ja külalised saabuvad, nii et ma loodan, et tuleb hea õhtu. Kell on midagi 18:00 umbes, uksed on avatud, rahvast koguneb.
hästi pime on, sellepärast et mina tulin siia õpetaja Valdra klassi. Me tõime esimesed koogid ära, esimesed küpsise tordid, meil on neid 4 tükki, 2 on veel, nii et ja nüüd ma lähen tšekkan, kas on kõik korras seal võimlas ja siis meil on tegelikult Katjaga vaja natukene oksjoni asju ka ümber mõelda, sellepärast et meil tulid täna veel uusi oksjoni asju. Nii et on väga-väga tegus, uksed avatakse ka kohe-kohe varsti. Nii et siis läheb peamine tantsitrall lahti, sest et avasõna öeldakse. Kell on juba päris palju, meil tuli just traffic peale, meie teeme üldtehnika inimestele backerit hetkel, nii et jaa, ajakava on veninud väga-väga palju. Meil on vaja teha väikest ümberkorraldused, aga just oli auction, mida me Katjaga koos juhtisime. See läks väga-väga hästi. Õpetajad on väga-väga lahedad asjad välja pannud ja päris suured summad olid ka mängus. Nii et jaa, nüüd ongi juba laval traffic. Ma loodan sinna ka natukene jõuda ja siis peale seda me teeme ka veel auction teise vooru ja kuu ja päikesemängu. Traffic on laval, rahvas hullub ja kohe varsti hakkab auctioni teine osa ja see on kuu ja päikesemäng, me saame lõpuks torti süüa. Ma ei tea, kui palju ta nüüd on, aga rahvas jookseb. Tere teile, kell on 11:30, meil sai pall läbi, meil käib koristus, kõik liikmed koristavad, nii et ja Trevor, Trevor tuli ka meile appi, väga-väga kiire laua kokku pani ja nii et ja nüüd ruttu koristama, et saaks ruttu koju. Kell on 1 öösel, me pole ikka veel ära läinud võimlust, me paneme võrke ja ma ei tea, kaua me siin veel oleme. Tundub, et kaua. Aga me peame hommikul kell 10 siin tagasi olema, nii et tore. Aga vähemalt me saime palli tehtud. Kell on 1:45. Meie tulime Katjaga just Kardekasse. Homme kell 10 siis tagasi. Meie päevakene siin Puskas hakkab lõppema. See tuli täiesti katastroofiline, aga meil ei väga palju koristada. Nii et ja nüüd me panemegi joped selga ja siis saab Sofiaga koju minna, sest ta pidi meie järel valvama. Me saime riidesse ja nüüd on päriselt aeg lahkuda. Kell on 1:45. Ei, nüüd on juba rohkem. Need tuled lähevad ise kinni. Need on automaat ja me sulgume kooliukse. Meie jalutame nüüd kodu poole ja ütleme teile head tööd ja me loodame, et kes pallil olid, teil oli tore. Head tööd! Head tööd! Nii, ma mõtlesin, et kui ma alustasin seda videot kodus, et ma siis ka lõpetan selle kodus ja ma tahaks ikkagi midagi veel siia lõppu öelda. Nii et see on üldse minu viimane klipp sellest videost. Esiteks ma pean teile tunnistama, et tegelikult on juba järgmine päev, järgmine õhtu, sellepärast, et eilne venis koolimees nii pikaks, kogu see koristamine ka. Nii et kui me lõpuks koolist lahkusime, siis oli hästi tähtis minna kiirelt magama, sellepärast, et juba täna hommikul me läksime Katjaga kooli, et viia laenatud asjad tagasi inimestele ja siis me läksime kooli tagasi, et koristada veel ja teha ka raamatupidamist ja tegelikult me lahkusime nüüd alles kell 7 õhtul sealt koolimajast. See video tuli äärmiselt kaootiline, ei tulnud ilmselt väga palju klippe, sellepärast, et väga palju ootamatusi oli näiteks nagu artisti vahetus, pluss vahepeal oli minu telefon kogu selles segasumas huvilas kuhugile kadunud, nii et siis mul ei meenunud üldse neid klippe teha, sest et kogu aeg oli täiesti ringi tormamine.
ma väga loodan, et see oli kuidagi määral põnev. See ei ole kohe üldse minu tavapärane päev Poskas, nii et tavaliselt ei ole sellist sohmimist, jooksmist, vaid on niisugune igapäevane rutiin. aga ma tahaksin siiski tänada kõiki inimesi, kes olid abiks selle toimimisse, kes tulid ka kohale. Tegelikult oli ju äärmiselt vahva pall, nii palju, kui ma seda ise sain nautida ja tundus ka, et rahvale meeldis, nii et ma olen nagu nii tänulik kõikidele nendele inimestele, kes on ümber olnud ja toetanud ja kellega koos me oleme seda üldse saanud teha. Aga ma arvan, et nüüd on hea aeg video otsad kokku tõmmata. See oli minu Hettali-päev Poskas ja kui sul on küsimusi, siis leia mind kusagilt üles ja küsi julgelt. Nii et aitäh teile ja näeme äkki Poskas siis. Tšau, tšau!